Horas dihita saluhutna manang di dia pe hita maringanan. Noain Jupang dihita di ABM channel na adong di YouTube. Kami na opat au Pendeta Yes Manungkalit, Pendeta El Syanipar, Horas Amang Pendeta, Horas. Amang Pendeta E Purba Horas, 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 horas. Amang Pendeta M Hutasoit, Horas Mang Horas, Pendeta. Marita Saluh. Kami sian channel ABM mandok tuhita saluhut na manghiton ABM channelon mandok moleate tuhita saluhut na membain sada komentar denggat didok masangonon bab amang amir sia halawa ba paduahon sardesa sinaga John Grace Simatupang Manik Tapson Lasmaro Yani Simbolon Santa Mariati Yakobus Siregar Manalu Washington Pahala Simarmata Palem Ministry Asna Simbolon Manalu Marketing Kanindo Boston Sihombing Loran Napitupulu Redaksi Sulut News tuhita amang dainang namahiton channel Advent Batak Ministry on ya, hami mandok moliate tuhita saluhutna nah membain hami semangat membain sada persyajaran sekolah sahabat edisi bahasa Batak ya. Mulai dari masu hita saluhutna nama hiton Advent Batak Ministry noaing Marsyajar Mahita di persyajaran sekolah sahabat persyajaran pasiahon uluan ni mula ni hanguluan ya, mula ni hanguluan ayat siapilon dihita di persyajaran gabe didok Jesus matu ibana audo dalani dohot hasit dang adong nasahat tu amai ia somarhite sian au Yohanes 14 ayat 10 ayat 6 baik tapangidoma haradeon ni nepar tangyang pamuhay Tapasada marohatta, tapauduk marohatta jalam martangi mahita. Ale amanami na marhabangsa di Banua Gijang, parholong roha na suatu dosa. Na ilitupudi amang nabasa, mamilang-milangi jala mangarajumi saluhut, pangulah tanganmu na selaun. Kion, martua dohami manadaho, martua dohami marhaposa tuho. Di namanata pami dari sugut, amang nabasa, jala horo pangarapan nami. Alo to hora masih gatung, jala kolo pangarapan nami. Asa taruli hami diaka nasinitan rohanami. Diaka risugut marhite as
ni akka pikiran nami. Amang nabasa di bagasa partikianon. Sadado rohanami, sadado tahina, nang sadado hatanami, na marsiajar hami, siang bukum na badiai, buku hanguluan, asa taruli hami, lam manadaho, jalan sarasada. Saur hommato di porbaria, na mangukap akka pikiran nami, ate-ate nang rohanami, dina mangatusi jala dama jalosa, marhite Yesus Kristus Tuhan. Jadi mahita na uluat tanakon mula ni hanguluan. Di sabat botari, sautik hujaha di sabat botari na, mingguan udu tata mamparsiajarata mar na di leon tuhita di bagasan buku ni si Johannes. Jala noaing marar ranapatta ay parsiajaran sian akka namasai. Tapar siajari ma di bagasan sa mingguan na lipoto orang na poso ni Tuhan ngamang panita purba soy. Yang marsiajar ita di bagasan sa mingguan. Noaing adong suku-sukun tu amang pandita purba majo husukun tu amang pandita. Suku-sukun na sama amang pandita. Ahado siajarata sian ngolu ni Yesus dopak parangin ni amai. Wasama hata on gabe sada barita na uli. Upasa matu amang pandita purba. Mulyate di suku-sukun ng pinasahat ni amang pandita si Manukalit, taringot ni pasyajaraton, ahado napatut si persyajaran, siyang ngulo ni Jesus dopa parangin ni amay. Molo tabuka pasyajaraton, talumobi, molo tajaha siya Johannes sada ayat sada, Jesusido debata, Jesusido hatai, jala semulana amat saltu debatado, molo Jesusi, molo di Johannes sada ayat sada. Di ultimo sekan, molo di Johannes sada ayat 4, didok, di bagasan hataido hanguluan, las hanguluanido panodang ni hajol maon. Hata hajol maon, molo di bahasa aslinya di bait Zoe. Adong 36 hali di surat to di bagasan Johannes. Jala 25% di pada baru di surat taringot hata anguluanon. Di ba ini ibana manang Yesus mangaleon hangulua di tiki panopaan. Ima ibana mabuan haluaon. Hanguluan saliling nililing na tupotibi ng magoy. Jadi, songon ng pinatibo ni si Musa na, ulok di halongonan, songoni na yung patibo anak ni Jolma. Asa dapotan hanguluan na saliling-liling na, ganop na porsea di ibana. Molo taida manang natajaha, taringon ni si Musa, napajongjokon, ulok, na di halongonan ni ise na masay hati-hayi molo di ida do pa uloki malum manasida dapo hanguluan kudu ni tu pasajaraton
Jesus si ima na paluaw kita na mga hanguluat tu kita di bagasan di Portibio. Sahat lo di hanguluan na sa liling. Jadi iko pati buot ta do, Jesus di bagasan nguluk ta. Tudos songon uluk tembagay, singkat ni hala Israel ng pinargu ni uloki, songonido ng Jesus singkat ni hita. Hita ng pinargu ni dosa. Ditian ibana paruhuman si tianot na asa mahritay, taruli hita hanguluan na siyan iban. Hirim ni Kristus ima asadong dihita hanguluan pola madlobi-lobi dihi. Jadi uduk ni suku-suku nyamang padita si manukali naking jalatun takas do tabege suku-suku ni. Ahado napatut si parsejarata sian ngolu ni Jesus do parangin yame ilia Jesus hangulua tuhita. Ilia Jesus haluao tuhita. Parangin yame holong. Barangin ni Jesus pe holong. Jadi hita pe na po si parsejarata holong matabain. Una kita si bay masalah. Si bay gaur, si bay nasusuman. Muluboy hita si bay hanguluang mahita. Di dia pe hita maringan. Jadi, so nakisuku-suku na masakan, buwasa mahaton gabesada barita nauli matutu molo sudejol ma na mangihut to Jesus, na hirim rohana to Jesus, jalan na si Panguloy to Jesus, gabe barita nauli manat bihitay. Si buat dami mahita, si buat hanguluan mahita. Alang asong ni Jesus, ilihat to ita haluan hanguluan, muluboy nen hita pe gabe sibuan haluaw do hanguluan mahita do pa dongat tajol. So ni mungkin alus ni suku-suku non. Alenang tung songoni. Awan hatakon kong do pe hatatabaan non. Iduti do pe to pasyajaran tuna satorusna. Manukum maja to amang padita siani pa. Songo dia do baga-baga di hanguluan sa liling-liling nai marpakorhon tu panatapan di hangulot da si parsatokidan di tanon. Songo dia do amang padita sa sitong na baga-bagay makorhon maparhorhon di dalatta mangalapati. Mungkin boy yalu siya mang padita siya ni parsotik magdonga mo liate. Mauleate ma tu amang padita purba na pasasukun. Na uli mamak padita jadi gabi marmungut-mungut do diang akasisiani. Di luar ni dia kasisiana 12. Ada kujis do audo hanguluan. Di ngotamudo akka opumuna na julu angat di parhorsian roti sial banua gijang. Ido kujis ma audo na mangalehoni jala ahudoi jala do kunnasida ido ayahudo roti hanguluan na mangamanna yakka opumuna na julu ido kujis odo roti na tutu sebono gijang. Jala dokon ahu ma roti na mangulu. Semua akaise namangan giku jala namangan mudarku. Asi panganon ima dagiku jala sinumon ima mudarku. Madapot hanguluam ma nasya saling mungu makan atorobima bege hatanai. Jadi dokom matusongonon. Akan atorobi nau bege sama dok masongonon. Tung masa kasardo. Ise pa bege-bege. Jadi gabi itu dalo dois Kristus disaluhut nai. Jadi dia kana 10 dai. Doko jis masongonon. Akalunga tidak lona akan atoropi imana. Termasuk sisian akan porsia tu imana. Di luar ni akasian 12 halaki.
idokko masongono kasisiani manudalhon ibana olat ni i dang be di dongan nasida anggo Jesusi manang ibana Jesma dungi do Jesma madok sisianna na 10 natung dohot do hamuna yang laho manadikon man mendelhonau o masada sukus ya idok Jesma nang dohot dohamu nuaing manudal honau ne meninggal honau omma alus ni si Petrus di tengah-tengah tung tuise mahamilao ale Tuhan di hodo hata hanguluan si salileng-lelengna tung tuise ay di hodo hata hanguluan na salileng-lelengna hata hanguluan na pinasan is Petrus taringo to hanguluan si salileng-lelengna turpu ni jamita na adong di buku Yohanes. Dido Jesus ma ay ibana do roti hanguluan. Mota jahon di Yohanes onom ayat 25. Astuanna au manang lapatanna. Ia nguluni Yesus Kristus. Ia hamatenis Kristus. Ia hahenus Kristus. Ido harroan nguluan si salileng-lelengna. Behado hita manean hangul salilengna. Multa jaha di Yohanes 12:15 asarapotan hangul si salileng porsia di mana itu perjuru. Na paduahon di Yohanes 12:6 ai songonodo holong ni rohani debata di pertibion. Pola do anak na sasade di lehon. Asa unang mago na gano di ibana. Molo tajaha muse di Yohanes 5:24 idok ko Jisma sa ngonon. Natutu si tutudo na hudo ko tuham manangise na tumagan hataki jala porsea di namar suruahu nunga sahat tu ibana hanguluan na seleng-lengna dang pola be ibana tu paruhuman nunga taripar ibana sian hamatean tu hanguluan. Yohanes 20 atul besar kosongonon. Alayu bahen na sinurat ni suraton at hamu Yesus do Kristus anak idebata jala asahamu akan napersei dapotan hanguluan marguarna. Suku-suku ni amang padita e purbana keningan songonoma pakuling ni suku-suku nasida. Songo dia do baga-baga ni hanguluan orhon tu panatap tadi hanguluat si parsatokina do anggor tanuon songo dia do disasitong na baga-baga nama pakhorhon masar suku-suku na uli songo dia do tu dia managa pita yang lu saling-ling na papakorhon di darat ta mangalapati asa maripola pangaropani jala maripola di hita nang diaka haporsiaw ni alas na porsea tu deba tu is Kristus anak debatan tu mergijang hatiha Yesus manukut tu si Petrus na dohot do iban menurut Yesus alus si Petrus tungtuise mahami ale Tuhan ay hodo hanguluan saling-lingna jadi buharo ito pangaropan imana do muali hanguluani ala imana do hanguluani tu si mahita marsigatung jala marpangaropan ala orang anor parsigatung atta jala imanor pangaropatta unang ganggu rohatta jangan ganggu di ngolutta unang ganggu padalanata unang ganggu tangatta unang
mana do anggo pangaropata baga-baga hanguluan serenai nata pai maima jala nata pai te tabah tu mia mai dari mana tanguluhom mai mana di bahasa pengeruata Oma amang padita purba naboy pasahat mangalusi suku-suku Tegodang tu amang pendeta Sianipar na mengalusi suku-sukun amang pendeta Purbanakon. Baik, kita lanjut mat. Suku majo tu amang pandita Huta Sohit. Ya. Suku-suku na sangolan amang pandita molo adong sahalak jolma manukun tu amang pandita. Ima dia do nagabe ojahan ni hapor seta songon dia do hita mengalusi i mardonga molate mak. Mau lihat ma di amang pandita Yesi manukali. Muladong manukut tuhita ahado ojahan ni haporsia. Ahado ojahan ni haporsiota. Jadi persejarat di hari silasaon didok dison porsea dohot ngolu nai baru. Ikon narong do hataha porseao jala porsea hita di debata di hatana asa dapotan ngolu nai baru ngolu na manotong. Kalana didok dison si Yohanes manuraton di bukuna asa porsea hita tu Yesus. Jalana porsea tu debata na manotong natang haporsion na manang namatoras manang magudang haporsion na dapotan hanguluan sa liling-liling. Alay na suarong haporsion na tu Jesus Kristus ako sa maiba. Jadi di son suku-suku ahado ojahan haporsion ta. Taja hamajo di Rom 10 ayat 10 pidu. Mula dong Bibel ta boita jaha. Ehu jaha jo di Bibel taon. Asa sian na tumangihod do roha porsiaon. Ia panangihoni sian hata ni Kristus do. Asa sian ha tumangiho. Ikon natatangiho donina hata ni debata. Asa buya. Asa bui hita porsea tu debata. Jadi ojahan na ima hata ni debata. Atong ise mangujakon haporsyotai. Ima wasoni todi porbadia. Ima wasoni todi porbadia. Na apa ujakon haporsyota. Jadi asa porsea hita tu debata. Marhite todi porbadia do na paujakon hatana. Ima hatani Yesus Kristus. Jadi do di suku-suku ni naking ahado ojahan. Ojahan na ima ganup hatani debata. Jadi mulut aja hamusnya di Yohanes 10 pitu ayat 10 pitu intina hatamido asito. Hatani debata doha hasitongan. Jala ido ojahan ni aporsyo. Jadi nasa ganup na porsea na manotong tu debata renida asangapun di debata. Jadi ima amang pandita ini suku-suku nabuhi walusi. Mau lihat mardongan kolong. Melihat tema tu amang padita Huta Sohit na nung batorakon jalatung takas dia do tutu ojahan ni haporsiaon na tatiok rodisa sadarion.
Malpanukum majo museto amang padita sianipa. Amang songod dia do hita margogo pasidikon roha songon namasa disi. Alai songod dia do hita pasidikko ganggu ni roha. Mangulaon akka nasoringgan alai porsea ia hita mangulaon sakka ni dibata jala di bahini dan jadi behita talu. Boy di patorang amang padita sianipa. Madongan maliate. Moleate amang padita purba na pasasukun. Ujak ko masuk ni amang mardonga moleate jala dinggan jala tamama hualusi. Dalan haruan di jolma na mangulu di zaman hamajuan on. Mulai bahasa Indonesia di dokter senarion di zaman ultra modern. Sudah serba canggih. Jadi dalam haruan di jolma na mangulu di zaman hamajuan on. Manang na mangulu di hari hasiangan on. Manang na mangulu di hari perpudion. Natung masai ranap jalaganuk. Akka hagonopan ni akka alatan nang disirakon di perjandi pada Nairobi nang disirakon di pada Nebaru ima taringo di harona padualigon. Jadi molo do diakka nasongono di pukama mardongan para langalangan. Jadi ngulu ni jolo mau dipuka mardongan para langalangan. Lapatanna jolma di haruan di jolma na mangulu di zaman hamajunon dipuka mardongan para langalangan jala didalani mardongan para langalangan lapatanna mau tahu dan jelas mau bahasa Indonesia ndak tahu juntrungannya kemana serba bingung bahasa Indonesia itu jadi para langalangan mau tahu dan jelas gitu kan. Jadi halak sukun disaluhut nalah menetuhon. Dia do hasitongani. Jadi halak manukku dia do hasitongani. Hanya perangalangan do mau tak dan jelas saluhutna. Dan diboto mangalapatani anggo parngeluanna. Dan mardonga biar nasida manata dari sogo. Nang di mardala di sair garut tikipe mardonga gamang go nasida. Isukum dia do saluhutna hasitongani. Nagabe ojahan ya porsaon di saluhut jolma. Naking amang padita hutasoy nga jelas ojahan na dia do kan ojahan ni perngulano. Jadi nagabe ojahan ya porsaon di saluhut jolma. Jadi alasong ngoni na sida arong guna mangihuton parinotannya kana pistar. Ya, akan pistar ka mungkin negara-negara komunisme mungkin on ya. Ang guna mangihutot parmulo ni halak Nairobi. Adong do songon halak Batak mula makatai songon hatani oputah julu-julu tubuh. Mana hatani akan tua-tua. Jadi mangihutot parmulo ni halak Nairobi. Ya. Adong do tong na mangihutot jamita sian Nairobi. Ima dipuka mardongan ganggu ni roha dia sitongan ni hatai. Jadi tonggo na sida ganggu. Alai irokoma ikon na porsea do hamu tuau dalam hanguluan ayado hanguluani. Jalan na porsea hamu diau jadi sukun Yesu masongono sar sukunna. Alai tagamo do jupang ni Kristus do ha porseaon di tanoon di haroronai. Jadi tagamon jupang ni Kristus do hapor siyaw di tanon di haroronay hapor sa tuise hapor di mana imana do hanguluan imana do panodang jala imana do dianggo akka nama mapaluahon jolmai sian akka arsak ni roha. Jadi berita nama rongan arsak di buku Yohanes. Aung do berita arsak di buku Yohanes. Mai marsinodang do panodang i di bagasan hahulumon. Alai dan di jakon hahulumon i.
di pertibio kaddo ibana. Jalan mahita ibana do anggo pertibio menjadi HP dan ditadda pertibio ibana. Narodo ibana manopot nadi ibana. Alai dan dijakon nadi ibana ibana. Jadi omas ada barita arsat saya buku Yohanes. Buasa dan ijalo hasitongani. Marsinodang do tu akka panujolma manodangi akka nahulum. Alai nahulumi dan majalo panodangi dan ijakon. Omas ada berita arsak sia buku Yohanes. Ido idokon akka jolma na manguli pertibio di hari sianganon mar parhusor pangulun nama mardongan di parangalangan dan pasti. Alai yang go hita porsia do hita tibana imana do panodang ni hahulumuni imana majadio kita imana do na masu hita imana palo kita tu imana mahita marhaporsiaon jala isuku masongonon taga modo jupang ni Kristus haporsiao di tanoon molore man padualihon lalu set tamatong do pasti adom aumai do saluhut diakka situan natorok nama mangihuton diakka persejaranon suku-suku ni amang parita purban kaningan tumasauli jalalehet songo dia do hita margogo pasidiko rohana songonon na masa disi alai songo dia do hita pasidiko ganggu di roha mangulahon akan nasudinggan alai porsea ia hita mangulahon sakak mi debata jalan dibinahen nai dan jadi be hita talu dan jadi hita talu alana talu nasida wanang ganggu hita unang ganggu jala gamang rohatta molo marnida hita dari sugot taida mata tatak marisugoti di bagasan hapastion dan di parangalangan ala imana do napuna hanguluan jalai pana do napuna risugot di bagasan asini roha jala hamoraon ni hading ganunna mangaleho tuita harisugoti jala dakola harisugot di purtibion harisugot narusuda ima harajau na panitita partoa pita disi unang ganggu rohatta jalan unang behita talu omma amang padita purba na boyu pasahat mangalusi suku-suku muna mardongan mauliate godang ma tu amang pandita Syanipar na mangulusi suku-suku ni amang pandita Purbana kon selam tabah haporsiata conok tu Yesus. Main parsejarata manukun tu amang pandita puta soit suku-sukuna tongdo sarupa mirip-mirip otik tu suku-suku ni amang pandita purba akka ojahan dia do na dipinake Yesus amang pandita di halonganan pengunjunan nalaho manulahon pengunjunan ni sibolisi pasak bantu amang pandita tersoi Maulia tema amang pandita Yesi manukali. Suku-suku dia risilasana kaningan dia do ojahan ni haporsyota nunga hualusi nak kaningan ima hata ni debata. Sonari mirip muse suku-suku ni dia do ojahan ni dia do ojahan na dipakai Yesus di halangonan di naro pangujunan nalau manaluh pangujunan ni sibolisi di suku-suku naking na perjulu di hari Selasa dia ojahatta dia sonari dia ojahan ni Yesus mangalo pangujunan ni sibolis tong do hatani debata hatani debata do ojahatta marhapor siaw kita tuibana sonari pe na dipangasahod debata tong do hatani debata nagabe ojahan na pinasahakna tajahama di
Matius 4 ayat 4. Murah ingoton. Matius 4 ayat 4. Alai nin nama mengalusi nadidok suratido. Apalah holah si panganon hanguluan ni jolma. Tung nasa hatani debatado. Narosien ibana. Ugaris dison. Tung nasa hatani debatado. Narosien ibana. Jadi hatani debatado na dipasaha na ujahan manaluhon sibulis marhite kapangujunan. Kita pe molo porsia kita tu debata taludo sibulis tabain marhideha Jesus Kristus hatana badia. Ahana di podahot tu kita hatanai nagabeha nagabe anguluat ke kita. Tading masibulis manang nataluma sibulisi nang pe manggana sibana marhite api subianai. Alai posro hatta molo hujaha di persejaraton dan siuhuman na porsea di Jesus. Alai anggona naso porseai onauhum ay ganup na mangulahon naroa. Nah, si takut naroa mau. Bosom dohot aka na makpuli pinatiyo. O di si takut naroa. Karena mangulahon naroa mo natin. Najahat. Pangalo. Ya kan? Nah, dohot aka sparsi balik mata. Aka parulaulak kapardatu-datu. Omma nadihagigihon ni debat. Aka naso porsea tu debat. Jadi, tapaholang mo. Tapadaw. Ya, beta adong dihita songoni. Daw may apalagi akan naubigi manang namang dohoti channel ABM boy ma marhaposat tu debata kita moloro pesahit tu hita unang lawita merde tu sotung ro pangujunan ni moloro pe tu hita hasusah bulun mapurus mahita marhapor syam mahita tu debata unang lau hita marhua manopoti sibolis anggo sibolisi parpoda haliluan pe dang boy jonok kita tu si ay gabetalu do hitan non di bagasan hapor syok alana didok naking na porsea dapotan haluaun na so porsea hona didok tong na mangihut to Jesus dapotan haluaun na mangihut to sibolis dapotan hamagua. Jadi ganuk kita nobigi hatan itu hanom tapak kemah porsyot-tai di mana marujahan sian hatan itu hatta na di paujak tod di porbadia. Oleh teman-teman pandita nami di pasu-pasu di batama ina. Mau lihat godang tu amang pandita utas soit na mambain sada alus nadinggan manuk asa boy hita mangatusi lam boy jonok tu debata. Baik, tabagi masa ada rimpunan na dibain amang pandita purba rimpunan ni persejaran sekolah sahabat di bagasan samingkon. Pasak matong pandita. Mulai song ripunan ni persejaran pasiyahon na maruluan may mula ni hanguluan. Matong takas beta persejaran pasiyahonon na manaringoti taringot tu hanguluan ni. Mula tayo nakin persejaran ni di bagasa Jesus do anong hanguluan. Hata hanguluan sa liling na ima hata ni debata. Porsea dohot ngulu na baru dapota dohita molota jakkon.
Jala ison idokum sekkan manulak hararoni hanguluan. Jala adong panguhuman. Dina adong panguhuman tu Yesus, idokko Yesus nata suratido ima hatani debata. Moliate dihita nung marsiajar jala nung manangihon hatani debata. Songoripunan na dison di parsejaranon tung bagas do di surat to dihita. Molo tabuka di Filipi 2 ayat 2. Diso dirokod di patutolu do dirina nagabe pangoloy do ibana paima mate pola tung mate tarsila di patolu di bata dirina di patutolu la marhite lang kopita manulukod daging hajol maut di bagasan ibana asa tung boy manawusita. Jadi mulani hanguluani dung mate Yesus dia pinorsilang isolukod dili na daging natugabi daging ni Jolma asa boy hita boy dapo hanguluan. Songo situ ni malim na mananggal hobbaju hamalimon na molitus jala marhalado maghite manalukon ulos nabotar siyan sahala malim. Tudos songonido Kristus manalukon rupa ni hatoban jala memeleho pilihan. Ibana do malimna jala ibana sa dili do pilihan. Lau humokopita manusia pardoson. Dena dom sekas yan surat ni Ellen G. White. Kristusi dipasiding alani hita. Asa hita dipasangap songon ibana dipasangap. Dipasiding mana lau pasangap po kita. Dileay do ibana alani dosatta. Na dibagasani dang pasidohot ibana. Tang dohot Jesusi mardosa. Kita do na mardosa. Marlea Jesusi alani hita. Di pasilaku Jesusi alani hita. Asa hita di palua alani hati goranna. Na dibagasani hita dang parjabbar. Asunang dohot tita mati alani dosa. Pola mati Jesus. Pola humukot kita. Isomsekan dita ni ibana jabbar hamatiatta. Asa parjabbar hita di hanguluan nasiyan ibana. Jala binahen ni bugang na malum tahilala. Omma balgan holong ni debata. Jadi dihita damang denang namang ihuton at pen batak ministry channelon setong anggiya mahita tutu. Di dia peta maringanan tapadopa madilita tu Jesusi, tapasa madilita tu Jesusi, alang adile Jesus diita hanguluan. Sayang giat, moloro de bataan nong napadua halihon, manomu, ganup, halak na porsia, parsidoh mahita, gabe panean di haraja surgo, nang pinaraden de bata. De bata, mga ramoti hita, saluhun. Horas. Amin. Amin. Mauliati godang matu amang pendeta purba dan membayan rimpunan di hita. Jadi tapangi doma haradeon ni amang pandita kuta sohit na membayan tangyang panipuli parsiajaran sekolah sabata. Tapasada marohata martanyang mahita. O Tuhan debata amanami na marhuaso di surga. Puji-pujian hasangapo madihole Tuhan. Hamau liateo belum madi sobaho kami todo pamu. Las dorohanami ale Tuhan. No bege hatam na badia apala detikyo. Atong totong maurupi hami marhite tordimi. Asa gabe aporsion nami marhite hatam na badia di paojak tod di porbadia. Ay hodo ual manang nasa na ngulu ni hami. Asa totong hami marhaporsiyaw tuho ale Tuhan. Pasu-pasu mahami sude no bege hatam na badia di tikyo. Asa ramo tamu mahami
manotong mahami lao mangihutton hatam nabadia mangihutton Yesus Kristus marhapor siyaw Tuhan Tuhan. Marpamuati mahodiak kadosa-dosa nami, pangalosyon nami na hurang tama di rupamu. Sesama li Tuhan ak kadosa nami, suluk kumagati na pasupasu buluk Tuhan. Asa marlas mirohami, jada, woy dilahok kami, atam na badia, obar tulong mo. Homa elek sob manami ali Tuhan, tangi humasian habang sami. Marhite Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mau lihat tu amang pandita Kota Soit na membayang tangiang panipuli di persejarah sekolah sabata. Tuhita amang dainang, ya. Kami mandok mulai itu hita na mahiton Advent Batak ministry channel on. Ya. Mangido kami asa hita sude saluhutna man like, subscribe, ya. Share tu akka dongatta, akka ruasta, akka sudena na siol mabege parsiajaran sekolah sahabat bahasa Batak. Ya, asa kami naupat lam semangat lam membain sada persiajaran di hita lam tambah ma hapor syata tu debata. Ya. Kami mendok tu hita saluhutna. Horas. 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 Di madingin firman tadi matugu. Oke.